Hi! So let's play Brookhaven. Kinsa tong joy nandinig Brookhaven. Walay kedua. Brookhaven. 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 So Brookhaven ato ang kuan ron guys. Brookhaven ato ang i-video. Ron kay kuan. It's time to do Brookhaven video. So please rate my outfit A or A. You do like Queen Princess. Go to the 5 house 5. 3, 4, 5. Okay. Let's say hi. Kung kinsa man ni siya guys, shout out. Hello. Mo yung name shout out ni It's Just Miss Shia. Basta di ko kaliktok but shout out ani niya. Shout out sa'yo, be. Ako ngayon. Nag-video ko. Ay, ito mo, so okay. Respectful naman. Wait. Aray ko. Ayaw po na. Kanang lang kuan. Mag-ilis at tag outfit. Be. Kanang pang queen ba? Reset sa ta. Yeah. Kan. Okay. Yes. Ganto. Ito. My God. Anyways. Short nails. Ito is shirt. Type na to. Ang short nails. Pero siya hindi type. Aray. Anyways, meron tang nails. Ano ito? Hello, wow! Maganda ba? Pangit naman. Alam ko na guys, ano to bagay. Alam ko saan. Yan, bagay yan sa'yo. Let's go. Wait. Let's try daw kung di man day mabagay eh. Hindi balik ato. Madali naman akong kausap. Okay, let's go. Wala na ko yung masulti. Wala na ko yung masulti, but yeah, anyways. Kuhan na yung dagang kayo musik pang kuhan sa kong dagang kayo musik pang. But, anyways, mag-dress ta. Kani o. Matag tala. But, let's search princess dress. Princess dress. Oh, diba? Ganda oh.
Okay. Yes. And magandang hair. Magandang bihag. Gituyo ko na bati guys kay bati magandang appetence. Ito yung ano. War. Parang mayroon akong kaparehas ng dress. Parang ikaw. Ooh. Ano, design, princess. Princess. Yan naman palay. Okay. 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 Kung ganahan ani day, batian ko. Mali. Dong. Okay. Wait. Kabawang ilo. Hala, nag-dress si Ante for the first time. Pwede siyang paan. Pamanggatag mga tsaw. Let's go to the outside world. Ay. Ano siya, son? Pasok, Mark, sorry siya pa. Son. Ini. Day, galisod na kog drive. Hala. Wala na lang tanang titsura. Wait, masulod daw ta. Ay, sirado. Ay, rich kid. Ano ito yung profile? Ano balay? Ano balay, day? Oo, yung balay. Pasudla ko, bi. Uy! Oh, parta. Ano, band lagi ko lagi. Band na, day. Bye!